Pictiúr, Madra Strae. Pictiúr a hain. I Pictiúr a hain fain Seán takes on a char síle. Déir an takes go bhfuil a Madra imethe Strae, tá úna Sheán. Tá cabhar ag tastáil ó híle chun na Madra a aimsiú, mar sin téann Seán díreach chuig a tach. Pictiúr a dó. Sruisin Seán an tach agus is folas é a eiscint go bhfuil síle trí na céile. Fectorí a cuine. Rógann Seán baró gurthaí agus deir sé le gan a bheith buartha. Íonn sé orthaí an scéile insint. Síonn siad síos ag bord na cisteanna agus insíonn síle cad a tharla. Pléann siad le chéile na rudaí gur féidir le dhéanamh chun an Madra a aimsiú. Pictiúr a trí. I Pictiúr a trí, bear taon an bheirt buinte úsáid as na meán chumarsáide chun tacht ar an Madra. Cuireann síle gléich ar an radio áitiúil, an radio pobail. Deir an láthróir le go gcuirfidh sé fógra amach faoi. Chomh maith leis sin, cuireann Seán fógra suas ar Facebook ag rá go bhfuil Madra beag bán agus dubh ar iarraig. Jojo is anam dó, agus ba chóir takes a cheola chuige ná tá eolas a ggéine faoi. Pictiúr a chathair. Téann Seán agus síle go dtí lár an bhaile ag luirg Jojo. Tá síonn siad ag bécíl agus ag scradaí le anam in áir de gínas na nutha. I braban na súl, fainn síle glé telefón. Freagraíonn si é gan leisce dá laid. Pictiúr a chuig. I Pictiúr a chuig fainn síle deiscéal úntach. Tá Jojo aimsithe ag duine éigean. Íonn sé ar an duine ar thaobh eile an gcotháin fannacht san áit ina bhfuil siad. Insíonn si an dá nuacht le Seán agus rugann si baróg eile air. Tá riméid an damhainarthaí faoi na Madra agus tá faoisimh olbhór ar an mbeirteachá. Pictiúr a sé. Sa Pictiúr deireanach bualann Emma leis an bhfear a daimsigh Jojo. Tá Jojo ar ial ghearraige. Deir sé go raibh sé san ionad siopadóireachta nuair a chonig sé Jojo. Dar leis, bhí sé featach agus leanse é. Tugann sé an Madra ar ais de híle. Filann síle abhaile agus tá tuis mothiúraigh fannacht ag leac an dorais. Tá áthas an damhainartha an bhirrtacha a eiscint sláán sa bháite. Íar an daidirthaí an scéile insint. Is sléir go gcaithfidh síle níos mó aire a thabhairt den Madra as seo amach.